Сәлем достар. Бүгінгі бейнероликімізде мемлекеттік бағдарламалар арқылы қалай өзіңіздің жеке кәсібіңізді ашуға болатынын көрсетеміз. Кәсіпкерліктің негізін меңгеру үшін тегін 2 күндік бизнес-кеңесші бағдарламасын оқуыңыз қажет болады. Бағдарламаны тәмамдаған бойда сіздің қолыңызға сертификат беріледі. Атамекен кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығында келесі қызметтер тегін. Сұранысқа ие қызметтердің ішінде бухгалтерлік және салықтық есеп жүргізу. Кедендік рәсімдер сұрақтары бойынша. Заңгерлік сұрақтар бойынша. Және маркетинг мәселелері бойынша қызметтерді тегін ала аласыз. Ал егер сіз өз кәсібіңізге қолдау іздесеңіз, Даму несие, Даму лизинг, Даму субсидия және Даму қорының кепілдік бағдарламаларына қатысуыңызға болады. Инновациялық бизнес ұсынысыңыз болған жағдайда қайтарымсыз мемлекеттік грантқа ие бола аласыз.